Iawn, mae yna ddigon o bethau gallwch chi wneud heddi i wneud gwahaniaeth. Please, ewch i sgwennu'ch enw chi ar y map yna. Please, anfonwch neges at Carwyn Jones trwy ein gwefan ni, cymdeithas.org. Please, gwnewch yna. Amser nathon ni ddanfon llwyth o e-byst i San Steffan adeg ymgyrch Esbydrec. Nath na 2,000 ohono ni sgwennu atyn nhw a gath e effaith anhygoel. Felly, please, gwnewch yr un peth i Carwyn Jones i wneud iddo fe ddeffro o'r diwedd. Nesa hoffen ni wahodd Jill Evans, aelod Seneddol Ewropeaidd a Llywydd Plaid Cymru i siarad. Ac yna ar ôl Jill fydd Robin Cragg, cadeirydd newydd Cymdeithas yr Iaith yn dod i siarad. Diolch. Diolch yn fawr. Iawn. Gai ddiolch yn gyntaf i'r Cymdeithas am trefnu y rali yma heddi. Dyle canlyniad y cyfrifiad fod yn fater o bryder i bawb yng Nghymru. Mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i bawb. Mae'n rhan hanfodol o hunaniaeth a diwylliant Cymru ac i bawb sy'n byw yma. Fel dyn ni wedi clywed yn barod, mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i bawb yng Nghymru, i bob un ohonyn ni sy'n byw yma. Bobl sy'n siarad Cymraeg a bobl sy'n ddim yn siarad Cymraeg. Mae'n rhan hanfodol o'n hunaniaeth a'n diwylliant. Mewn cymunedau fel hyn, mae'r iaith yn iaith byw bob dydd. I chi yn siarad yr iaith, i chi'n clywed yr iaith. Nid yw yr un peth trwy Gymru wrth gwrs mewn cymunedau fel lle dwi'n byw yn y Rhondda, mae'r iaith Gymraeg yn bennaf yn iaith addysg, yn iaith yr ysgolion. A mae'n bleser mawr i fi fynd nôl i'r ysgol gynradd lle es i pan o'n i yn ferch fach, ysgol Saesneg a iaith pryd hynny, ysgol Cymraeg a iaith nawr. A mae'n codi'n halon i glywed y plant nawr yna yn siarad Cymraeg. A mae rhaid i ni sicrhau bod y plant yna yn tyfu lan yn siarad Cymraeg yn y gymuned yna lle dwi'n byw heddi. A does dim amheuaeth bod y gyfundrefn addysg wedi gwneud gwahaniaeth enfawr o ran dysgu'r iaith i blant bach, ond hefyd o ran dysgu yr iaith i oedolion. Mae rhaid i ni ddallu'r llwyddiannau. A dwi'n gwybod fel aelod yn Senedd Ewrop bod llawer o wledydd eraill trwy Ewrop wedi gweld beth sydd wedi digwydd yng Nghymru. Maen nhw wedi dilyn ni fel esiampl o ran hybu iaith. A bydden nhw hefyd yn siomedig o weld canlyniad y ffigurau o'r cyfrifiad sydd wedi dod mas yr wythnos hon. Maen nhw yn dangos maint a'r her sydd o blaenau ni i gyd. Dwi wedi bod yn brwydro yn Senedd Ewrop i gael statws swyddogol llawn i'r iaith Gymraeg. Dyn ni wedi cael statws hanner swyddogol, dyn ni'r hanner ffordd yno, ond ddim eto wedi cael cydraddoldeb i'r iaith Gymraeg. Achos os nad ydyn nhw yn Llundain neu ym Mrwsel wedi sylweddoli eto, nid yw'r Deyrnas Unedig am wladwriaeth uniaethog. Mae'n hen bryd i'r pleidiau Prydeinig gydnabod hynny a parchu hynny hefyd, a'r cyfryngau Prydeinig. Dyn ni wedi clywed yn barod am arweinydd y Blaid Lafur yn Prydain a beth wedodd yr wythnos hon dydd Iau yma ar fewnlifiad, pan oedd e'n siarad ar fewnlifiad. Roedd e'n dweud llawer am bod y Saesneg yn gorfod bod yn orfodol i gael swyddi yn y sector cyhoeddus. Oedd e'n siarad am yr angen i bawb siarad Saesneg o safon da. Roedd e'n siarad am hyd yn oed torri costau cael cyfiaethu gan awdurdodau lleol i roi mwy o arian mewn i ddysgu Saesneg. Doedd dim cyfeiriad o gwbl at gymunedau Cymraeg a iaith neu hyd yn oed yr iaith Gymraeg ei hun. Maen nhw'n anwybyddu anghenion Cymru a mae rhaid i ni sicrhau bod y pleidiau Prydeinig yn newid. Mae rhaid i ni adeiladu mudiad gwir genedlaethol. Cymdeithasau, unigolion, arbenigwyr polisi, athrawon, gwleidyddion, gweinidogion,
mudiadau cymunedol a mudiadau amgylcheddol hefyd. Achos mae'r iaith yn fwy na fodd cyfathrebu. Mae'r iaith yn rhan hanfodol o feo amrywiaeth cenedlaethol a rhyngwladol hefyd. Mae'r iaith Gymraeg yn rhan fach o'r jigsaw byd eang. Bydde colli un rhan o'r jigsaw hwnnw yn dinistrio darlun cyfan. Bydde colli ein iaith ni nid yn unig yn colled i ni fel unigolion neu i'n cymunedau neu i Gymru. Bydde fe'n drychinebus i'r byd. Felly, dyw colli ddim yn opsiwn. Mae rhaid i ni feddwl am y dyfodol. Ein man cychwyn yw sut i ennill y brwydr. Dyn ni gyd yn cofio 10 mlynedd yn ôl a'r hwb gawson ni gyda canlyniad y cyfrifiad diwethaf a'r codiad yn y nifer o siaradwyr Cymraeg pryd hynny. Dyn ni'n gwybod bod y frwydr dros yr iaith ddim yn un hawdd. Faint o bobl oedd yn gorfod torri'r gyfraith, mynd i'r llys, mynd i'r carchar, dim ond i gyrraedd lle i ni heddi. Mae gymaint o bobl, gymaint ohonych chi wedi aberthu gymaint i diogelu ein hawliau dynol, ein hawliau sylfaenol ni. A dwi'n gwybod faint ohonych chi, faint o bobl yng Nghymru wedi cymryd camau pendant yn eich lle gwaith gyda'ch ffrindiau, gyda'ch teulu dros yr iaith. Mae pob un o'r gweithredoedd yma yn bwysig iawn. Dyna pam mae rhaid i ni gael trafodaeth cenedlaethol. Mae'n fater llawer mwy nag i'r Cymru Cymraeg. Mae rhaid i ni gynnwys y bobl yng Nghymru sydd ddim yn siarad Cymraeg yn yr holl broses. Mae rhaid iddyn nhw fod yn ganolog i'r broses hefyd. Mae rhaid i ni edrych ar sawl ffactor. Mae rhai ohonyn nhw rhai o'r siaradwyr wedi sôn am rhai o'r ffactorau yma yn barod heddi, ond hoffwn ni gyfeirio at un a ddau. Mae'n hollol anerbyniol bod Llywodraeth Cymru yn mynnu bod awdurdodau lleol yn adeiladu miloedd ar filoedd o dai newydd, a hynny ddim yn seiliedig ar anghenion lleol. Yn hytrach, mae'n cael ei gyrru gan datblygwyr. Mae'n hen bryd i ni gael gwared ar gynlluniau datblygu lleol yma a dechrau eto. Dyn nhw ddim yn mynd i greu cymunedau canoladwy i'r gwrthwyneb. Bydden nhw'n tanseilio'r iaith Gymraeg pellach. Ac nid yw yn gyd-ddigwyddiad chwaith bod y niferau sy'n siarad Cymraeg yn mynd i lawr yn yr un ardaloedd lle mae'r economi yn wan. Rhai o'r gymunedau tlota, nid yn unig yng Nghymru, ond yn Prydain i gyd. Mae'r argyfwng economaidd wedi creu argyfwng ieithyddol a diwylliannol hefyd. A dyna gwraidd y broblem. Nid yw'r iaith yn gallu goroesi heb sylfaen economaidd gadarn. Os ydy pobl am aros yn eu cymunedau, mae angen y cyfleoedd economaidd i'w galluogi nhw i aros yna. Mae hynny yn golygu creu swyddi, iddyn nhw ffoddio prynu tŷ, bod yn gallu defnyddio gwasanaethau lleol. Mae rhaid i ddatblygiad cyson y Gymraeg fel iaith fyw fod yn ganolog i bolisïau Llywodraeth Cymru. Mae tynged iaith yn seiliedig ar nifer o ffactorau. Pobl sy'n cadw'r iaith yn fyw yn siarad yr iaith wrth gwrs. Ond mwyn gwneud hynny, mae rhaid cael cefnogaeth y gyfraith, addysg, cyfryngau, adnoddau ac fel dyn ni wedi clywed yn barod, y wellus gwleidyddol. Mae rhaid cael strategaeth effeithiol gan y Llywodraeth sydd ddim wedyn yn cael ei danseilio gan bolisi eraill ar un Llywodraeth a'r gynllunio neu datblygu economaidd enghraifft. Rydyn ni wedi cyrraedd pwynt tyngedfennol yn ein hanes. Dyw geiriau teg
ddim yn ddigon mwy. Mae rhaid i ni gael camau cryf a phendant, a hynny nawr. Diolch yn fawr.